Ces nws mos mas, nws mos. Es nws los nws kaw kiag qhov rooj ces nws los muab koj mos kiag hauv tsev. Ces wb nyob nyob hauv tsev ib pliag ces nim no nws ib yam nws thov thov yam ces nws thov thov ua koj no, thov ua tej no los? Ces kuv tias tsis kam tsis kam no ces kuv sawv tsees mus ntim qhov rooj na. Ces nws cia li tshua nkaus kuv ces kuv tib rub los tom no ces nws cia li mus kaw qhov rooj xwb as. Kaw rooj ces txog ces nws thaum ntawd koj hnav tiaj los hnav ris mas? Thaum ntawd yog kuv hnav daim kaus poom xwb. Kaus poom ces koj hnav xab lis tib si. Hnav ris luv sab hauv thiab. Ces nws hle kiag los koj hle mas thaum ntawd mas? Nws hle xwb, es kuv yam, ua ntawd ces wb yeej sib mos sib mos ces nws yeej hle thiab. Es koj thaum ntawd koj pom qw li mas? Tsis muaj neeg nyob. Tsis muaj neeg nyob ces koj cia cia twb hle nws ces nws ua lawm xwb. Ib yam thaum ntawd ces ib yam qw los ib yam neeg ntsiag to na, yam yeej tsis muaj neeg nyob, yog vas xaum thiv thiab ne yom. Ces tsis muaj neeg nyob ces phauj tus phauj lawv nyob ze ntawd tab sis lawv ho mus ua luam tag lawm. Ho muaj ib yim Hmoob Vaj nyob sab tod los lawv tsis nyob tag, lawv mus taj laj tag lawm no na. Ces nws ua thaum ntawd nws qau puas tawv thiab mas los yog tus mos mos ib chim qau mam tawv mas? Thaum ntawd tsis paub as. Es cas ho nkag mas? Yog tias thaum ntawd yeej tawv kawg mas. Tawv ces ua tag ntawd ces nws hle tsuag tag ces nws ua tsuag tag ces nws hais cas koj xwb? Ntawd tag ces kuv cem cem nws ces nws hais tias muaj tsi nws mam li lav. Muaj tsi nws mam lav. Ntuj vau los nws mam txheem, teb nphau los nws mam nres no los? Hais ntawd no. Ces ua tas ces nws khiav lawm. Ua ntawd tag ces wb nyob ib pliag ces nyob pab mam li ob peb nas this ces nws tias nws maj mus hauj lwm thiab ces nws pais lawm no ces nws mus. Ces koj mus, thaum ntawd ces ntshav si lawm li. Thaum ntawd ces no kuv mam li pais hoob nab ces no ntshav mas ntshav los xwb mas ces kuv mam li pais hoob nab xwb. Thaum ntawd puas hnov yus tej hnyuv hauv, yus tej hlab hauv to tu li mas? Hnov mas ib yam, hais ib yam nws yeej yog thawj thawj teg ne. Thawj thawj teg ces tej xa tej nws mloog ces yeej dai ob theem peb theem mam ti hauv paus yom. Ces yeej li ntawd kawg. Ces nws kuj muaj moo heev li na. Yog, muaj tiag lauj.